Favella vigesima tabernari Julii. Julius lectica tusculum vehitura servis suis. Unde venit dominus et quoit? A villa venit et tusculumit. Isenim taberna sabet tusculi atque tabernari suis pecunia accipervult. Tabernari cum dominum venire vident, eum salutant neque laeti sunt, quia iis neces est domino pecuniam dare. Grumio est tabernarius Julii, qui panem vendit, neque magnam pecuniam facit. Is Julium proculin viad se venire videt, et eum timet, quia paucos nummo sabet. Ursus et Davus servi Julii, qui lecticam cum domino portant, tante tabernam Grumionis consistunt. Julius lectica tabernarium salutat. Salve, Grumio, et apeo salutatur. Salve, domine. Dum Julius electica exit et tabernam Grumionis aspicit. Tabernarius ad ursum se vertit et eum parva voce interrogat. Cur dominus tusculum venit? Ursus respondet. Dominus et tabernarios suosadit, quia pecuniam habere vult. Ridet Ursus. Neque Grumio ridet, his verbis ursi non delectatur. Grumio Julio panem ostendit. Ecce panis meus bonus, Julius. Qui bonum panem vendit, magnam pecuniam facit, Grumio. Sed multi alii sunt tabernarii qui panem vendunt, ergo necesse est panem parvo pretio vendere. Nemo qui panem vendit, magnam pecuniam facit. Julius. Mea est haec taberna, necesse est domino taberna edare pecuniam. Centum sestertios. Grumio. Centum sestertios? Tanta pecunia put me in haec taberna non reperitur. Grumio Julio stendit sacculum suum, qui neque vacuus, neque plenus est. Julius. Quod sesterti insunt in sacculo tuo? Grumio nummos numerat. Unus, duo, tres, quattuor, nonaginta. Ecce nonaginta sesterti insunt. Julius iratus. Non satis est, dicit, sed pecuniam sumitet in sacculo suo ponit. Iam sacculus Grumionis vacuus est. Julius Rursus in lectico ascenditet, a taberna Grumionis vehiturad aliam tabernam suam, qua est in via ui multi viri pecuniosi habitant. Tabernarius est eum olpus, neque panem, sed gemmas vendit. Qui gemmas vendit, magnam pecuniam facere potest. Julius ergo a tabernario sua eum olpo, magnam pecuniam accipere vult.